Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Betlejem, miasto szczęśliwe, gwiazda nad Tobą zabłysła, zwiastując przyjście Mesjasza, który nas wszystkich odkupi. Betlejem, miasto cierpienia, łez i rozpaczy matczynej, bo w Tobie dzieci niewinne zazdrość królewska zgładziła. Betlejem, nie płacz już więcej, spojrzyj na chwałę Twych synów, gdyż w białe szaty odziani idą w orszaku baranka. Śpiewajmy hymn uwielbienia Słowu, co mieszka wśród ludzi i włada losem człowieka z Ojcem i Duchem Najświętszym. Amen. Pan mówi, w białych szatach będą chodzili ze mną, bo godni są chwały męczeństwa. Boże, mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan mówi, w białych szatach będą chodzili ze mną, bo godni są chwały męczeństwa. Niemowlęta śpiewają chwałę Bogu, za życia mówić nie umiały, jako męczennicy sławią swego Pana. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie, błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie, błogosławcie Pana rosy i szrony, błogosławcie Pana mrozy i zimna, błogosławcie Pana lody i śniegi, błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy. Błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci
i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Niemowlęta śpiewają chwałę Bogu, za życia mówić nie umiały, jako męczennicy sławią swego Pana. Sprawiłeś, Panie, że na przekór Twoim przeciwnikom usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Sprawiłeś, Panie, że na przekór Twoim przeciwnikom usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę. W Rama daje się słyszeć lament i gorzki płacz. Rachel opłakuje swoich synów. Nie daje się pocieszyć, bo już ich nie ma. Święci i sprawiedliwi żyją na wieki. Święci i sprawiedliwi żyją na wieki. Ich nagroda jest u Pana. Żyją na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Święci i sprawiedliwi żyją na wieki. Niewinne dzieci zabito dla Chrystusa. Okrutny władca je zgładził. Teraz idą za barankiem bez skazy i śpiewają nieustannie chwała Tobie, Panie. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz Prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Niewinne dzieci zabito dla Chrystusa. Okrutny władca je zgładził. Teraz idą za barankiem bez skazy i śpiewają nieustannie: chwała Tobie, Panie. Wysławiajmy Chrystusa, który sprawił, że niewinne dzieci przez ofiarę swego życia odniosły zwycięstwo nad ich prześladowcą. I wołajmy do Niego. Ciebie wychwala zastęp męczenników. Chryste, niewinne dzieci złożyły o Tobie świadectwo nie językiem, lecz krwią męczeńską. Daj, abyśmy słowem i czynem wyznawali Cię wobec ludzi. Ciebie wychwala zastęp męczenników. Ty sprawiłeś, że dzieci niezdolne jeszcze do walki zdobyły palmę zwycięstwa. Niech Twoja hojna opieka ustrzeże nas od upadku. Ciebie wychwala zastęp męczenników. Ty przez krew swoją odkupiłeś niewinne dzieci. Oczyść nas z wszelkiej nieprawości. Ciebie wychwala zastęp męczenników. Ty przyjąłeś niewinne dzieci jako pierwszych członków swego królestwa. Dopuść nas do udziału w wiecznej uczcie. Ciebie wychwala zastęp męczenników. Ty w dzieciństwie zaznałeś prześladowania i tułaczki. Miej w opiece dzieci, które cierpią z powodu niedostatku, wojny lub innego nieszczęścia. Ciebie wychwala zastęp męczenników. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, nasz Ojcze, w dniu dzisiejszym święci młodziankowie, męczennicy, obwieścili Twoją chwałę nie słowami, lecz śmiercią. Spraw, abyśmy całym życiem wyznawali wiarę w Ciebie, którą głosimy ustami przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.